Dukore. Taje kushira umunsi gira umugire karindi ko. Imaze imisi ngwaye. Ngiye ku isoko tugendera nshenda kucana kwa muganga. Ari n'ikindi zifata. Tani imiti ndayira. Right. Sawa rero kwa ruki. Shatu kone. Kono mgengu rakwa iburero rajya. Naringiye kwa muganga. Ndibutsa naringiye ku ishuri na numvise ngiritse nagomanje ku ishuri. Chaharero ke. Dukore. Gampa. Kono yuko kugiye gushina na makaye. Nyansiganye wagira cyane n'imisi ngwaye imyenda yazo. Tembereke. Kantegeza kumenya ko ashitse ku ishuri. Kandi se n'undo mutibari. Nuko ndamwigisha amakoti yose yose. Cyarajyo. Oya. Ndio makalo kimerekeranya twize C ndio makalo kari kimerekeranya C Igitsibo. sawa Jeff nge akarorero ingungu okay sawa niba tamari izi sawa amasani mutona wale mubi kwa tukabigenda kwa itani mkoro Mara zereka tuwana yanga ndachopisa ndo funga that's not the party sawa Mani waho rahema Behoho wakinwe uretse ko dufite interrogation mu kanya Mana watu rafise wana na dufise What Sawa imbere uko dukora ikibazo twavuganye nagiri mu makano kijambo ni mbere Okay sawa gukore Imbabura imbeba umucumbisho imbata Okay sawa we dukorera kwemera we urabizi uje mu ishure ntiwahora ngaho ariko ibintu tutize urabizi brema we sawa none mbe dukorera kwibazirize woshobora kubyandika Sawa, fata udupapuro dukora akabazo rero. Ndasoma mwandika. Ijambo rya mbere. Andike ubutsima. Simba apana ubugari ubugari n'ubutsima nico kimwe nico kinuga mu nyandiko biratandukanye nyene ko wandika ubutsima apana ubugari kandi nacyo kikibazo sura kumbaza nico kimwe Okay sawa ijambo rigira kabiri andike ishoka
ubwo murabibwira wese uri rupige urakomeye neza sinavuze ko mwandika ikibezi navuze ko mwandika ishoka ndakomeye ikibazo no siyo shoka ikibazo n'ishoka nicyo kimwe biratandukanye uri kwandika je navuze ishoka sinavuze ikibezi rero nkeneye awandike ishoka apana ikibezi kandi ntumbangane ikibezi nicyo n'ishoka ijambo umira gatatu andike umucungisho andike umucungisho Joko, ibindi bikwiye gahora kwisi ubwenge neza wowe none se umucungisho uko niko bari kumucungisha reka je sinakugiye kuwucapa nakugiye kuwandika mwese umucungisho uyu n'umucungisho Yesu abanyeshuri ubunyene nyene kubona umuvyeyi wawe mbwira ubwenge mbwira mw'ishuri wowe urabona ibintu biri kugira ura kwisi ubwenge wora kumenya mbwira mw'ishuri bagende nkeneye kubona umuvyeyi wawe ubunyene abandi dukomeze abasigaye nibo bandanye bakabana n'uko